Pemirsa, krama Banjar Tengah, Desa Adat Timuhun, Banjar Angkan Klungkung, menggelar karya di Pura Pucak Jati. Upacara piodalan dirangkaikan dengan karya melaspas, caru resigana, panca kelut, mecatur lebah, puncaknya pada Saniscara Kliwon, Sabtu 22 Februari 2025. Karya dipuput Ida Pedanda Istri Ngurah Tembau dari Griya Sengkiding, Desa Aan, Banjar Angkan, Klungkung. Adat Timuhun, I Wayan Widana didampingi Kelihan Banjar Tengah Putu Edi Artawan mengatakan, sebagai Bendesa Adat Timuhun mewakili prajuru adat dan dinas menyambut sekaligus mengucapkan terima kasih kepada anggota DPRD Provinsi Bali, Cokorda Gede Agung, anggota DPRD Klungkung, I Wayan Buda Parwata, Camat Banjar Angkan, Dewa Komang Aswin yang sudah hadir di piodalan karya melaspas, mecaru resigana, panca kelut, mecatur lebah bertepatan dengan Tumpek Landep 22 Februari 2025 dan sekaligus menghaturkan sembah bakti di Pura Pucak Jati. Upacara yadnya ini sudah berjalan dengan lancar atas berkat Ida Sang Hyang Widhi Wasa dan Ida Betara Betari Sesuhunan di Pura Pucak Jati, serta dengan kesungguhan dan tulus ikhlas krama Banjar Tengah, Desa Adat Timuhun untuk menghaturkan ngayah dalam persiapan pelaksanaan upacara ini. Selama 2 bulan, krama banjar sudah melaksanakan gotong royong untuk ngayah memperbaiki bangunan dan pelinggih dengan dasar tulus ikhlas dan punia seadanya. Akhirnya, bangunan pelinggih bisa diselesaikan. Bendesa Adat Timuhun, I Wayan Widana mengungkapkan, terima kasih kepada kelian adat, dinas dan krama banjar lanang istri Banjar Tengah karena sudah dengan kesungguhan dan tulus ikhlas ngaturang ngayah dan punia upacara bisa berjalan lancar dengan ketulusan dan kebersamaan dalam menyelesaikan pembangunan dan pelaksanaan upacara ini. Harapannya Ida Betara Sesuhunan menganugerahi kerahayuan untuk semua makhluk. Acara kapertama riki ring Pucak Jati katuran piodal, sampun kénten usan Ida Betara katuran piodal pecaruan, usan katuran pecaruan manca kelud, sapisanan Ida Betara sampun katuran piodal, makasami kapuput olih linggih dané pranda istri saking Griya Sengkiding, astungkara pamargi yadnya rahinané sané mangkin sampun prasida mamargi antar tur labda karya. Indik upakara lan upacara rahina mangkin kalaksanayang puniki antusias krama sampun ledang rauh sadurung acara parikrama piodalan puniki kalaksanayang, sampun krama makasami ring sajebag Désa Adat Timuhun ngaturang dana punia. Antuk punia punika prasida ngamargiang parikrama piodalan napi sané sampun runtutannyané sané wau mamargi asapunika. Titiang selaku Bendesa Adat Timuhun, I Wayan Widana, sapisanan titiang iriki ring titiang kasarengin jero mangku Jan Banggul iriki, harapan titiang sampun kamargiang parikrama sané wau sampun kaunggahang, dumugi prasida mamargi antar krama ring Désa Adat Timuhun pada kenak rahayu sinareng sami asapunika. Upacara patirtan Ida Betara Sesuhunan Pucak Jati nyejer selama 3 hari. Penyineban akan dilaksanakan tanggal 25 Februari, Anggara Pon Ukir pada jam 4 sore. Saputra, Bali TV.